Ti kinabara ti panawen, iti kari iti agundaway, ket naduma-duma ti pamuspusan, dagiti tattao. Tapno ti kasta ket makasagrap ti nalamis nga angin, ken ma-refresh ti bagbagi, kabayatan ti nakaro apudot iti aglawlaw. Iti probinsya nga Ilocos Norte, ket ado dagiti lugar, mabalin a pagpalpalamiisan, wenno pagdidigusan, kabayatan ti summer season, kagidnan ti nakabarbara a panawen. Iti ili ti pasukin, ket adda dagiti lugar, nga alisto apapanan, tapno di kasta ket makasagrap ti nalamiis nga angin, buyugan ti nakalamlamiis a danom, may sarituyen ti Pugagaw Cold Spring, iti paset ti Barangay Salpad. Suak daytoy a lugar para karagiti family outing, agbabarkada, agkakatrabaho, ken daduma pay a grupo, gapuanan na, adda dagiti naaramid a pagpestuan a pagsasangwan, kabayatan ti picnic, iti igid ti danom, nga agay ayos nga aggapo iti tuktok ti bantay, ken adda ti kaslang swimming pool a pagdidigusan, dagiti kayat na ti agpalamiis, kabayatan ti bara ti panawen. Daytoy a lugar, ket maysa karagiti protected area, iti iri ti pasukin Ilocos Norte, isut gapuna nga adda dagiti agbanbantay a kameng ti barangay officials, tapno ti kasta ket matagiben ti kinalapsat, ken haan a maperdi dagiti gameng iti nasao a lugar. In the very first place, maraming salamat JCQ for this interview. Yes. Di ko rin in-expect na magkikita tayo dito. Yes. And masaya naman kami sa side ng local government unit. We are so glad that Pugagaw Cold Spring ay tinatangkilik ng ating mga kakailian. And so, yung mga malalapit din na mga towns na pumupunta sila dito, not only from Pasukin talaga ang ating mga bisita dito. Nabigla nga ako kung bakit. Ang dami talaga ng tao. Nang dumating ako by 2:30, madami pa rin until now, it's already 4:30. So, yun, ang message ko lang naman sa mga pumupunta here, protect our natural resources. And since this is a protected area, kailangan panatilihin nating malinis. Yung mga bawal dapat natin sundin para ito ay tuloy-tuloy na mag-operate at magiging maayos at magiging maganda para sa atin din naman ito. Sir Leslie, napansin natin, nakita natin na yung mga basura, inuuwi yung mga pumupunta Oh dito. yes, that is a good exercise dito. It's a good practice na yung mga basura nila inuuwi din. Ang ano yata nila, ang pinagmamanage nila dyan, nagbabayad muna. Yes. And then, pag binalik yung basura, ibibigay din ulit yung bag. Iti Pugagaw Cold Spring, ket awang pay ti entrance fee na, no di ket donasyon pay laeng ti makidkid daw kariti mapan agpipiknik, ket agdidigos, ngem sigon tinaamuan tayo, ket madaman ng obraen ti LGU Pasukin, babaen ti panangidaulo, the Mayor Robert Aguinaldo, ken nagiti agpanpanday linteg, babaen met, ti panangidaulo ni Vice Mayor Kit Aguinaldo, ken dagiti barangay officials ti Barangay Salpad. Tapnon ti kasakit maplano ti agbalinton nga entrance fee na, ken panakasurot dagitinto rules and regulations dagiti agturong iti karay ti alugar. Tapno ti kasakit haan a maabuso ti aglawlaw ti Pugagaw Cold Spring. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.